Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Bawaslu Kalimantan Selatan melakukan serah terima jabatan pejabat struktural Kepala Sekretariat Kabupaten Banjar di Aula Bawaslu Kabupaten Banjar, tengah hari Kamis 3 Desember 2020. Serah terima fasilitas wan jabatan kepada Kepala Sekretariat Kabupaten Banjar ini dilakukan langsung oleh Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan. Nah, pemirsa, untuk habar lebih lengkapnya bisa pian saksikan nang satu ini. Bawaslu Kalimantan Selatan melakukan serah terima jabatan pejabat struktural Kepala Sekretariat Kabupaten Banjar di Aula Bawaslu Kabupaten Banjar di Jalan Taisir A Yani, Pa 36,5, Kelurahan Jawa, Martapura, tengah hari Kamis 3 Desember 2020. Ketua Bawaslu Kabupaten Banjar, Pajeri Tamjidillah, merasa bersyukur karena Bawaslu Kabupaten Banjar telah menjadi satker wan jadi pilot project di Kalimantan Selatan bersama Bawaslu Banjarmasin, sehingga harus bisa menunjukkan kinerjanya wan dukungan seberataan pihak. Alhamdulillah berjalan dengan lancar dan alhamdulillah pula kita pada kesempatan hari ini, insya Allah, untuk melaksanakan serah terima jabatan dan resmi sudah Bawaslu Kabupaten Banjar menjadi satker, Pak, ya. Ya, satker. Alhamdulillah, mudah-mudahan nanti harapannya adalah kita ini jadi bagian daripada pilot project-nya Bawaslu di Provinsi Kalimantan Selatan bersama Bawaslu Banjarmasin. Namun kita tipenya tipe A, Pak, ya. Ya, kalau yang Banjarmasin tipe B. Nah, ini nantinya menjadi perhatian seluruhnya, jadinya kita harus menunjukkan bahwa kita yang sudah dipercaya ini sebagai pilot project ini harus bisa menjadi contoh yang lebih baik kepada Bawaslu-Bawaslu yang lain ini. Jadi nantinya tadi yang disampaikan oleh Pak Idam Halid juga merupakan bagian yang menjadi amanah yang diberikan kepada Pak Kasek. Terkait dengan yang lain-lainnya juga, mudah-mudahan kita bisa selalu untuk menjalin komunikasi, selalu menjalin, apa namanya, koordinasi dengan, tentunya dengan pemerintah daerah. Dan alhamdulillah sampai hari ini Pak Kasek, pemerintah daerah selalu untuk dukung kita, support kita, baik, apa namanya, apalagi dalam gelaran pilkada ini, alhamdulillah kita selalu didukung. Kemarin Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan Tengku Dasa Kusuma Putra menyatakan, Kalimantan Selatan wahini miliki Kepala Sekretariat Bawaslu ada dua, yaitu Banjarmasin wan Kabupaten Banjar. Tengku Dasa Kusuma Putra berkeinginan pengajuan Kepala Satker di Kalimantan Selatan tahun 2021 mendatang akan lebih banyak lagi karena Kasek memegang peranan yang cukup signifikan wan diperhitungkan di dalam wilayahnya lantaran duduk sejajar dengan Forkopimda. Tengku Dasa Kusuma Putra berharap pada Kasek Bawaslu Kabupaten Banjar ini bisa mensinergikan diri baik pada semua jajaran termasuk insan media, karena apa yang dikerjakan oleh Bawaslu bila kada terekspos dengan baik, maka warga pun kada mengetahuinya, sehingga sangat perlu keterlibatan insan media untuk membantu mempromosikan segala kegiatan nang ada di Bawaslu. Kita berharap dengan adanya pian di sini bisa membangun sinergi yang lebih baik lagi, bisa membangun kolaborasi yang lebih baik. Saat ini tentu bukan zamannya untuk berkompetisi. Tidak ada lagi zamannya berkompetisi, tapi justru zamannya kita berkolaborasi. Kolaborasi dengan para pimpinan, kolaborasi dengan bawahan, kolaborasi dengan provinsi untuk mewujudkan sinergisitas ini. Hilangkan, hilangkan itu keakuan, itu dihilangkan. Karena yang merusak sistem itu adalah keakuan. Siapa pun dia. Begitu keakuannya itu muncul, itu yang dikhawatirkan. Jadi silakan bangun koalisitas, silakan bangun ini touch, apa itu touch, perasaannya itu disentuh sehingga orang mau melakukan seperti apa yang kita inginkan. Tentu tidak ada pekerjaan yang sempurna di sini, tetapi kita menginginkan kesempurnaan itu. Kalau memang ada kurang-kurang sedikit, ya kita wajar, tapi paling tidak kita bisa menjaga diri. Ada apalagi ini dalam menghadapi pilkada. Kada lama lagi, berapa tahun ya? 6 hari. Wah, ini sudah move on. Ya, kalau istilahnya persnelling itu sudah persnelling empat itu, bukan lagi dua. Ini perlu penghayatan lagi di dalam. Namun, ulun yakin dan percaya bahwa Pak Kasek kita yang baru itu mampu untuk menjalani dan memegang amanah. Serah terima kapasitas wan jabatan kepada Kepala Sekretariat Kabupaten Banjar, Idham Halik, ini dilakukan langsung Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan, Tengku Dasa Kusuma Putra. Saya kembalikan ke penguasanya, penguasa pengguna anggaran. KPA, KPA. Kembalikan, Pak. Oh, terima kasih, Pak. Iya. Bisa. Silakan diterima dan digunakan sebaik-baiknya bisa. Ada saksi? Kepala Sekretariat Kabupaten Banjar, Idham Halik, wayah ditakuni Prima TV, menyatakan akan terus melakukan peningkatan kinerja karena memiliki tugas secara kada langsung memfasilitasi anggota Bawaslu wan sekretariatan. Depannya tentu kita secara langsung adalah komunikasi dulu dengan komisioner. Baik. Untuk harmonisasi kegiatan. Dan saat ini karena kita sudah saatnya berlari untuk 9 Desember, sudah, jadi setiap kegiatan harus kita fasilitasi secara cepat dan tepat. Oke. Kemudian untuk kedepannya untuk 2021, karena kita nunggu petunjuk dari Bawaslu RI untuk mengisi apa, kosongan-kosongan kursi yang bekas subak, jadi kita tunggu petunjuk dari Bawaslu. Karena kita masih di sini kan masih yang PNS-nya cuma kasek dan satu bendahara. Jadi masih yang lain masih tenaga-tenaga kontrak. Baik. Selama 1 tahun. Berarti ke depan ada peningkatan seperti nanti ya, Pak? Jadi ulun berkoordinasi dulu dengan Bawaslu RI, apakah boleh diisi oleh orang-orang pemerintah daerah. Nanti tentu kita harus koordinasi dengan pemerintah daerah setempat, ada bupati dan BKD setempat. Seperti itu, Pak, untuk pengisian formasi. Oke. Baik. Sebelumnya, Sekretaris Jenderal Bawaslu Gunawan Suswantoro melantik lima orang pejabat struktural di lingkungan Sekretariat Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan secara virtual bersama puluhan administrator wan fungsional se-Indonesia tengah hari Senin 30 November 2020. Pelantikan ini dihadiri Ketua Bawaslu Provinsi Kalimantan Selatan Erna Kasipia wan Komisioner Bawaslu Kalimantan Selatan lainnya, serta Kepala Sekretariat Bawaslu Kalimantan Selatan Tengku Dasa Kusuma Putra wan jajarannya.